Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda somun gövdesi çeşitlerinden bahsedeceğim. Somun gövdesi çeşitleri DSG-16, DSG-20, DSG-25 ve DSG-32 olmak üzere Mermak CNC Market'inde en uygun fiyatlarla bulunmaktadır. Aynı zamanda ürünlerimizi perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde alabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak CNC Market'e iyi günler diler.